Hanesan Diretór Jerál da Indústria, ohin mai haree diretamente situasaun sira hotu ne'ebé maka iha terrenu, liuliu fatin produsaun ba OsMemo ninian, ne'ebé mak ita hotu haree, i akompaña iha ona nia semana kotuk, ekipa husi PDAJ rasik, ne'ebé maka lideradu husi Komisáriu Virgílio maka mai rasik haree diretamente katak projetu ne'e abandonu, mas loloos la'ós abandonadu, maibé ita hotu hatene iha ita finaliza iha outubru, depois de ita finaliza, ita komesa kanaliza ona tasi-been mai iha fatin ne'e rasik. Maibé ita haree depois de fulan outubru ita hotu akompaña katak udan komesa tun. Entaun ita la konsege halo preparasaun ba kolleita. Depois de 2026, iha fulan maiu, ha'u ekipa ami ita mai halo tan vizita ida. Katak kuandu ita-nia klima fó ona tempu karik, ita halo ona preparasaun ba kolleita. Maibé iha fulan maiu rasik mós udan la fó fatin, i to'o juñu, jullu, udan la fó fatin. Entaun ita nafatin, ita-nia ekipa Ministériu Komérsiu Indústria hamutuk ho ekipa husi kontratór, ita nafatin mai haree no observa mós ba klima ne'ebé maka iha. Entaun kompañia nafatin, ita hamutuk ho kompañia ita nafatin mai halo observasaun. Além de ida-ne'e, kompañia hamutuk ho Ministériu Komérsiu Indústria nafatin iha komitmentu para atu bele finaliza projetu ida-ne'e, liuliu ba produsaun masi ida-ne'e, ita iha tinan ida-ne'e. Entaun, saida maka Ministériu Komérsiu Indústria sei bele halo tan maka daudaun ne'e ita só de'it sei hein tan ona tékniku ida husi Sabu ne'ebé maka durante ne'e nia maka haree hela, tau matan hela ba geomembran. Entaun, iha fulan hira ba kotuk, ita-nia geomembran sira-ne'e, ita bele dehan natureza maka sobu sai hotu, anin sobu sai hotu. Entaun, ida-ne'e maka difikulta ba ita atu halo lalais, atu aselera lalais prosesu ba kolleita masi ne'e rasik. Tanba ne'e maka difikulta uitoan. Mas atu hatete de'it ba públiku, ba ita hotu katak projetu ida-ne'e la'ós projetu abandonadu, maibé tanba iha difikuldade, iha impedimentu ba ita-nia natureza ne'ebé maka iha, liuliu klima ne'ebé maka la fó fatin, entaun ita dada to'o mai agora. Se ida-ne'e maka hanesan projetu baibain ba konstrusaun sira karik, ne'e ita bele la'o ona, ita bele tempu udan mós ita bele la'o, tanba ne'e liga ba masin, entaun ita nafatin haree de'it klima ne'ebé maka. Kuandu ita ko'alia kona-ba masin ne'e, tasi mak boot liu mós labele, i nia tun liu mós labele, tanba haree ba ninia kadar. Entaun, ita presiza nafatin halo akompañamentu ba natureza ne'ebé maka iha. Atu fó hanoin mós ba públiku katak observasaun husi PDAJ mai, em nome de ministériu, ami nafatin apresia, i ami la tau kestaun ida-ne'e, maibé ami nafatin tau konsiderasaun katak ita tenke fanu malu duni, ho ne'ebé ho sira-nia observasaun ida-ne'e ami sente nafatin apresia ba sira para sira nafatin kontrolu sosiál ida ba liuliu ba projetu governu sira ne'ebé maka uza Orsamentu Jerál do Estadu, ita nafatin agradese, apresia ba sira para sira nafatin fó hanoin. I ami la tau kestaun ida-ne'e, maibé ami nafatin iha komitmentu katak atu bele finaliza ba projetu ida-ne'e to'o hetan rezultadu, bainhira ita hetan ona kolleita. Ne'ebé, ha'u hanoin ita hein de'it ona tékniku husi Sabu mai, sira mai solda fila fali ita-nia geomembran ne'e, kuandu loos ona, sira na'in halo metin tiha, ita kanaliza ona tasi-been mai, ita tempu badak ita bele kolleita. Ne'ebé ita hein de'it ona tékniku husi Sabu. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it ita klarifika. Obrigadu.